Gakonywa amarwa akondaama, akondaama akasagane, togochika Nyasaye ng'a Nyasaye ng'a mwana gete, Nyasaye nere okorwa. Naende kera abana aba batogete mpaka goikera iga, ekero tokanete na ebisagane, inki gekogera mbarendete? Eeh na ebisagane inki gekogera mbirendete? Gose kange nabisereti bigende. Akarentwa, ekero twachia koigwana ekanyora na omosubati oyo nasogete, abagaka bagakana ekero abwate enka entang'ani akaneire, mwana takoenigwa mwa omomura oyo, ekiagera nabo arabogorigwe tai kende yonsi akore ki? Ere agende. Bagateba momura takobekerwa kegege, ekiagera omonto osogete isiko tari koikora ki? Naende tari koe yaani getondo nkeri kobekwa bwoye. Mpaka buna amaremo agosira, omosubati oyo tarenge oo. Mwanche omorigereria Nka TV, naende twairanire buna nakorire eira ng'a nkoreta tore ng'ina biara Hellen, nere arwe eside yaye estory, ah ing'aki amang'ana aya are ase enka eye yaye, ng'aki omochando ki ere amanyete eside yaye estory nere eri. Karibu sana omong'ina, ng'aki okorokwa? Erieta Rebecca Moraa. Rebecca Moraa eye ne enka yago? Twarure gokwana iga iga na mokamura ogo oyio okorokwa Hellen, obeire gakoeresa amang'ana buna abeire gagochandeka ase enka eye iga, gese omogaka oye asira, oyio ore omwana obo. Eside yago ya obostory igoro ya enka eye yago nere riria igoro ya enka ya omwana oyo ogosire oberete gagosira, nere riria iga. Marehemu Peterson Auka, gasire bachagete gochandana na omosubati oyo, Yes. oyio okorokwa Hellen. Mosubati oyo gakonywa amaru, momura tare konywa maru, gochia komoboria, gochaka komorama. Okay. Mwana oyio naro arwarete sana, amatuko atari make, mosubati oyo namomochete mpaka egekoroto nyomba mwane akorara nyomba mwane ore egetondo, akamomocha ekero akomoboria chinsa echi nire ngogocha, akamomocha egekoroto. To- to- Totarachi goika abwe, igoro ya ogosira kwaye, ntwaereswe ng'a nabwate abana bane. Oiga omoke orenge omomura agasira akaenigwa ase enka yao. Nki kianyarekanete nki ng'aki yarenge bagacha koenigwa mwabo? Okoenigwa kwaye achete koenigwa enka yane, omwana ogasirera kenyenya, akarentwa, ekero twachia koigwana ekanyora na omosubati oyo nasogete, abagaka bagakana ekero abwate enka entang'ani akaneire, mwana takoenigwa mwa omomura oyo, Ekiagera nabo arabogorigwe tai kende yonsi akore ki? Ere agende. Ekagera omobere ogatindekwa bwango. Ere nigo togokwanera nasogete enki eng'ao. Ee, senge. Nyuma ataracha. Ee. Lakini abana tabwate oo. Natigete abana oo. Natigete abana ase enki eng'ao. Bono ekarorokana ng'a tiga aenigwe mwago, tacha korusigwa. Bagateba momura takobekerwa kegege, ekiagera omonto osogete isiko tari koikora ki? Naende tari koe yaani getondo nkeri kobekwa bwoye, mwa omomura. Ehe, korwa abwo omogaka omogaka oye oywo ore momura ogo, ekaira engaki eng'ang'ani ng'aki agachaka korwara naende bono nari toramanye omogano oywo oye Eria agosira erio marehemu agosira, Yeah. omwana. Omomura akorete igwe na omomura oyio narwarete, akaira amatuko make, nere agasira. Omotienyi o kane, omotienyi o gatano. Enyomo ya Hellen na omomura oyo obo, ng'aki bwarenge goika baka Mbwarenge mbwarenge boronge, yaya. Nchera ki babete bagosombuana? Hellen nkomana barenge goetera igoro ya ekenyugo, Yes. egaikera ase agotamotigera omomura abana, omomura akagenderera korenda abana, mpaka buna marehemu agosira, mosubati otarenge oo. Gachete gocha, rituko omobere ogochia koyigwa. Igo mpaka ekero agosira, gakorwara, akoirwa nyagetari, Taiyo. ere ntaiyo. Ng'a ng'ai arenge ki ekero mware konya kobori bori rende moise komanya ng'ai are komorwa. Nsobo sobo ere moino nse abwo noo arenge sobo. Bono nabo yarenge ng'a ngotara are iga iga, momoroche, momura ogo kagenderete korwara. Eeh. Ehe. Bono, goikera buna asirete, togakora chiwiki ibere. Hereni agachaka kondama, agachaka kondwania ekenyoro kegacha, tokabwaterana, Hereni agatebiwa genda nyowe nsobo mbachete matanga igaa. Okay, oikire bono orwarire osirire, ekero asira, kagosira Hereni taiyo, ng'ai Hereni agocha gocha os- oi- oirane ase enka eye? Ekenyoro, omochango, abande mbarenge oo. Oroche ase omenyete mbari gokwanga bonsi, mbare ororo bamotagete, ekagera bagateba bagochanga chibesa, omobere oo yaani ere niataiyo. Yes. Ere niakaretwa kwa nguvu, lakini ekero aicha aika iga, naende agachaka gokora amatarau, abanyakenyoro bakamoseria. Omobere otaraenigwa? Aa konya omobere oenigwe. Igo onye nokobua kwago nkware kogania ache neba omobere otaraenigwa. Ee, na intwe naitabete, kiagera ebinto akorete ase omarehemu ebiarenge ebibe. Kwabwate okogechia okonene gochia isare. Eeh. Alright, bono oiranire ase eng'encho abanto bande b'ekenyoro bamwancheire ache, ochire omomura ogoenirigwe. Egeka keng'ani ng'a kiarenge iga iga koenda naende kiagerete akagenda. Nabatebia achagete kondwania baada ye chiwiki ibere marehemu are atindekirwe. Agacha chikoni aye nonya nare korara, akandama aganseria botuko, Echikoni eye? eeh, Ehe. nkagenda, nkagenda mwane botuko nkarara ororo. Bono akaimoka botuko akagenda akarabia ebituma, akarabia amatoke, akabogoria chingoko korwa nyomba mwane inde mwa omomura oyo okabere echikoni yange esabu, akaira. Nki kiare kogerera orare echikoni eye kobwate enka yago? Enare komoberesi kiagera konya maremo otindekirwe. Oo bono ne riberera okomoa. Eeh. Chiwiki echi ibere bono agachaka gokorwania. Eeh. Ekiagera okobuna inki? Tatageti mbera, ng'ende bwone akore ebinto biaye mwaye. Okay. Goikera abwo bono mogasinyana. Ekero mwasinyana. Nkaenda mambia ekero nachiete kwane nkanyora orabetie ebituma mpaka amatoke, nkareta abanyakenyoro, abanyakenyoro bagatenena tokamosokeria ebinto bikagenda. Akaira ebinto mpaka sobo. Ekero biaika sobo, momura omwabo akabikana. Yaani ekaba buna mwakurana, Eeh. mokamosokeria ebinto Eeh, agende sobo. eeh. Ehe. Momura omwabo kabikana naende ebi bikabirani bikarabera iga abwo. Isiko. Eeh, bigakora amatuko atato, bigacha bikairanigwa nyomba. Erio abana ng'ai bare? Abana ninche mbwate. Igo mokaira abana chinyomba echi chigasiekwa. Eeh. Mokaira abana okachia komenya nabarabwo, ebinto biria ekero momura mwabanga bikaretwa bikabekwa isiko. Bigoika bikoba amatuko mage, ogocha botuko naende na omomura gete okorokwa ombati ondicho bagotagora enyomba bakobogoria egetanda bakoira, egetanda eke gekore emetienyi etato, egetanda eki chindoto chia omomura oyo chigocha, ngokenyora ase keirire. Ngacha rende nkareta omotureti, nkakora ki? Ngakeira. Bono ebinto bionsi pi mbwane rogoro mbegete. Oyo bagocha nere ombati ondicho ning'o? Nere. Oyo ombati ondicho oyo ning'o bagocha nere? Omwana omomura ominto, omomura ominto. Omwana omomura omino, igo tari mwana ogo. Eye na omwana one iga are oyomomura ominto. Alright. Omomo. Oyio bono okorokia aunty, nere bachete nere. Koraire chindoto chikagochera ng'ai egetanda gekare, chindoto chia omomura ogo gose chia ebinto Chia momura one. Akamboria mama igo oraire ebinto biane igo otagete abasacha bararere, genda ase egete na ase egete ondetere egetanda kiane, nkakerenta. Alright. Okay, bono ekero kwagenda gwakioyia. Egetanda noo bire ebinto mbwane bire. Kabirete. Bono naye omete na abana? Ee inche mbwate abana, buna nachiete, amang'ana ayio akobatebia naki nankorwara obokonyi, inche bokonyi nanya korora, buna bono etondo ere, nanya korora. Inche nonya nimbe aye ombati agonkumeria, inche tondo yaye agoteba maguta tanya kogora, sukuru eywo agoteba tanya goakana. Iga abana aye obarendete Abana fully. ninche mbwate, omwana buna oria morini, ninche ngoakana esukuru, omwana aro okorokwa Faith, ebesa eye aborete ye ya ogoakana, tindamwakanera, omwana aseretigwe igoro notore komo. Okorwa chiwiki echi ibere after omo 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 omomura okoenigwa, oyio na omwaka o 2021 mpaka rero, ere ni taiyo ase enki? Ya akogenda oichiche oetaeta naende ogenda. Ng'a omanyete ase enki yaye enyomba eyaye. Enki eyaye omomura omwabo enyomba yagwete yaye ekagera agacha, tararara matuko iga, yaya. Bono yare koba nogosaba kwago ng'a ng'a ere niamenye iga gose tamenya iga? Ere ninche twamotebetie iga, agende arente abanto korwa sobo, momura omwabo aiche na abaisamoke, togamberane ebinto agokora atige, abere bwoye onde tanya gocha. Inki gegokora gegokogechia mono? Gakonywa amarwa akondaama, akondaama akasagane. Mwanya koba buna mwarwana? Nabatebie erio okorwania andwaneti, nakwo okwo kori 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 riria omomura oyio akonyora akore chiwiki ibere, eh, nakwo andwaneti, eh. Lakini bono iga inche nkomorora gochia abwo, tinacha. Iga nabo moinge moise komerana para ne Yaya ekero inche omonto akore ebinto biaye. inche timbwati korwana monto, inche ne chisuguri chiane inde. Iga abana aba iga batato, bonsi pi naye okobarenda. Nakwana aria ng'a ase eng'encho atabwate omwana omomura, naki ekogera agoetera amang'ana aya iga. Yaya. Onde taiyo ogokwana, omwana Nyasaye okorwa, eh, tari togochika Nyasaye ng'a Nyasaye ng'a mwana gete, Nyasaye nere okorwa. Naende ekero abana aba batogete mpaka goikera iga, ekero tokanete na ebisagane, inki gekogera mbarendete? Eeh na ebisagane inki gekogera mbirendete? Gose kange nabisereti bigende. Mwanche omorigereria nabo ere eng'ana enkong'u ekero ogendete koigwa omogano oyo iga togenderete kobwatia iga iga, oyo na omong'ina oyore ng'ina biara Ellen ogenderete nere koeresa eside yaye estory noigwete amang'ana aya, enchera agenderete koeresa, enchera agenderete koerera enchera ebinto biabeire. Bono nateba nkorwa are support, nkoenda are okora emeremo, ogorera abana endagera bareta. Ayio amang'ana ayio aro nonya Inche endagera nanya koronyore nentonyi, iga aicha bwango erio abana baigora, akareta ebitabu naende akabiirera omwalimu, akareta amaguta kerisi ng'ombe, naro aywo okareterete abana. Binde na binde inche nanya korora, timbimanyeti. Embwa yaye nere ekogecheti, amarwa akonywa are amange, na obogima bonde otatageti. Gwatebire nkwamotebetie ng'a bairanere ba- bache na sobo mokwanderane. Goikera iga nabwo tokanyete. Erio ng'a bache nabo gwancha amenye. Ee atige ebikoro biaye ebibe aike nabo akomenya, lakini onye ogendererete yaya. Nateba moikanirie ase abagambi, abagambi nateba mbanya komokonya bagosfame eside yabo. Abagambi yaya abagambi, bamomanyire ekero are, ekiagera nabo agocha iga, ekero anywete orusia abana obaira ochia kotebia abagambi ng'a Yatebie batebi, omong'ina oyo tari gokora ki? Tari gotorageria. Abagambi rende mbamosomete mbarigereria, bateba. Igo buna omong'ina, egento ekenene nkeri ng'a aye nabo oganetie amenye iga iga, aise gotiga chimbwa chiaye chire chimbe, omoe abana baye amenye nabarabwo, obogima bonde bogenderere kawaida. Ekero sobo bachire, twariki twagambire ebirengero bisoa obwamo. Goikera egesomo mbanya korespond inchera ende. Onde tainyore nekero marehemu akwete atindegetwe tindochi onde korwa sobo. Yaya, igo bono mbamaete na obokong'u mbore iga. Igo ng'a bono nonye matanga Goi mbacheti Eyio matanga. ere nsa moina. Eeh, Mbacheti aa. tari transport bare korina. Eh. Goikera iga buna mbwate abana, onde tanya gocha ache kombwani naki, omosubati oyo nare iga nare iga, ng'aki bono obwate abana aba, na abana otagete ogore gose yaya, na inche manye ase ngotacha. Inche kobwatekana ekero omomura are gosira, enyagitari yoka emogantebeti iga, mama, natigire abana bane akong'u, bakoirwa obatigere, batairiri orende. Igo bono igo ngendete korenda amanyinga ya omwana one. Igo bono tombe buna okorenda abana omwana iga anyorete, otanyuomete. Eeh. Igo nabo inge omwana otanyuomete na abana anyorete. Eeh, nabo nabo ndendete. Ase eng'encho ng'a ngwate bere nanyuomire ase getang'ao, akanire chiombe. Eeh, na abanyene mba mbanya gocha, bacha gontebia naki kere, tosange ebirengererio, manye ng'ai ngotacha. Igo bono goikera bono ise baise gocha, ng'aki ere niakonyuomwa gocha ase enka nabo inge bono ogombetwe natanyuomirie aa. Bono, barabwo ekero batachete, mbamaete nere ntanywe tanyuomiri igaa ase bamanyete na ase ere nianywometwe nasegete, eh. Igo na na nabacha komenya kwaye iga nakong'u. Bono nabo richibu nabo babwate inche tindimanyeti, ekiagera, richibu nabo babwate. Lakini abana barabwo gwanchire nkorenda ore, Inche abana barabwo nimbwa ase eng'encho ya ama namanyinga ya omwana oo. eh, abana nindendete. Alright, omwanchi omorigereria o Inka TV, omogano noro oyio goikera iga, ayio na amang'ana a ng'ina biara Ellen oyio ore iga iga orendete abana nere bakoeresa estory yaye nabo ere iga. Bono timanyeti nchera ki, oise gotaka abana aba iga bono, nchera nere bagokong'aire korenda gose nabo okong'ang'ana ne chinchera chiago chinde chionsi erio kobakina? Inche okong'ang'ana kwane, nkoirigia inde chikondo gokorera abana bane ba omwana one bakore ki? Baragere bakine, bagende esukuru, bakine, Alright. eh. Bono ng'ina nkwateba tari bokonyi okorigia, nonye inche nimaete buna nabo otarigie obokonyi, lakini ekero okorigereria abana mbabwate enchera baraganie gokonywa, onde oratake agokonye ak- arore ng'aki ara make sure abana bago bakinire buya, bamomura ogo, noganie gokonywa? Ogokonywa, mama omwabo barakonye. Bamokonye akonye abana gose aikonyere bieka? Ere nabo agoekonya ekiagera nabo agokonya mpaka abana, eh, nabo agoikera anyore esukuru ere baremeire, aakane esukuru. Gose eyanga yagotire, aakanere Iga abana. totageti gokonywa konde gwensi gose kogania konde gwensi abana mbuya ogokora emeremo, nore buya nabarabwo. Inche mbuya nde na abana. Igo morembe toiyo omong'ina oraganie ase aye na Hereni, bieka bene, enka yaye etaiya. Omorembe gokorwa korwa ase esobo, ogochiche mpaka iga iga. Na omorembe oyio tari ogocha komenya na okorora ng'aki mogokinia abana. Maete, morembe tori gosinywa yaani ekero abanto baikaransire babere batato, gento nkeri gosinywa. Ng'a moise koigwana bakomenya. Right. Mbuya mono oyio nomo- Karabwati chi amasariti. Karabwati amasharti, nomoe enchera otakeire komenya because naye omong'ina bwenki eye, eh, mbuya mono. Alright, ninga ninga nikorete Hellen gocha iga iga, buna omong'ina oyo ara, ninga nikorete Hellen aise gocha iga iga erio moborie riborio erimo gose abere, Hellen kora onye kora intwe korache gocha iga nabo tokora buna ng'aki ekoba. Gaki bwairire. Erio erio torore ng'aki. Ere nigo noigwete omong'ina buna akoeresa iga iga, igo noigwete amang'ana ayio nki orakwane igoro ye ye ya amang'ana ayio buna omong'ina akwanire amang'ana ayio. Nki kwaigure orakwanire naende Ekero naigure egento ankunire igoro ya okonywa amarwa, ekero momura oye anyiomete iga andusetie eclub. Igo nkonywa ore? Nkonywa onde. Igo omomura oye no akorusetie Andusetie eclub. Ekero andusetie eclub namaete ngokora nde ki? Nkonywa onde. Tari na ngosiba ngokora ki? Nkonywa. Eh nkonywa. Ngotinda ore. Lakini ekero nkonywa tari ma tari bana bane mbanya koba mbabo mbatwara swenta buna bono iga bakorete ki? Batabwati swenta. Abana bane nkobasuka baka egekoroto mbanya gokora ki? Mbanya gotacha nse. Bono omo omanyete buna omoibori onde bwensi. Nabo araganie ng'a embwa y'omwana oye echenchie, omwana onde bwensi nabo araganie ng'a. Mbono agocha gonchenchia onyora ombiro tanchenchetie ekero akwete, gekogera ntwasinyanetwe nkaenda mpaka Nairobi ninche ng'agachete mpaka echikoni eye. Igo nakong'u aye gotiga amarwa. Inche nanarete korwa kare, tari bono, nanarete korwa kare. Esegi eye yateba rende ng'a kwarure korwania momura oye bakagacha gose. Inki kiamoitete? Ebamourete omwana, ataramorora. Bono tiga tokwane ekiene, onye inka tifia tokorete ki etorigerereti, ebamouretie omwana atararora mwana, ekero aminyoka korwa magega mbamoeti mwana oria akore ki? Amorore, ekero marehemu asirete. Ekero aminyoka korwa magega agateba buna naki, inse gokwana bobe ndakore chibesa nchiachangetwe aba ekenyoro ngiachangete chibesa chikorangerigwa elfu ishirini na nane. Chibesa echi gocha gocha chibesa natumegete na elfu saba echi chinde timaeti ase chikorete ki? Ase chichiete. Nki gekogera enka yago etacherete iga iga amatanga? Nario erio bandwaneti, ngateba inche ombiro ntwaigwanaine twanyorire nere abana, tinkoba tinkora ki? Ting'enda. Gekogera ntwanyorire nere aba, abana barabwo bakagechigwa ase eng'encho narwanetigwe ngakora ki? Nkagenda nka. Ekero nkoe nkoenda nka ekero agokunia nka nkorete ki? Inkande. Bo- bono- Ekenyoro gegakana buna tari gotindeku Eh. nyuma ntarakora ki? Ntaracha. Alright, buya sana. Bono ase eng'encho akorusete ekerabu, bado nogenderete konywa amarwa naende nabo okonya konywa. Hadi saii. Naki bono ora otake gokonya abana aba iga ase eng'encho nabo bare ase ase eng'ina koro. Gose kera egento ninche ngokonya. Alright, nobwate enamba Eh, ya esimi? Enamba ya esimi. Ase onde bwensi oratake gokoa advice, because bono ne advice oraganie enene, batebie ange enamba yago ya esimi oyo oraganie gokoa advice. 0757 Kwana ekamera eria. 0757 91 50 76. Alright, omwanche omorigereria bwe channel ya Inka TV, nabo origereretie amang'ana buna twabete tokonya gokwana, ntoirane amo isiko by the way, omong'ina Hellen iga iga naganetie advice, enka eye neganetie advice, onde obwate enchera erakonye enka eye iga, gose abanto bare isiko abwo bararore ng'aki obogima bwa enka eye borairane amo, nabo mogocha amo, erio enka eye iga ekonywe. Korwa ase ekenyoro eke iga kia. Ekenyoro ng'aki mwakereka? Onseka Onseka. Omwanche omorigereria Inka TV korwa iga ase ekenyoro eke kia Onseka kegotoka ime ya Ibencho, Ibencho egotoka ase ase ward ya Sengera Bosoti ime ya Bomachoge Church. Ah, genda korigereria Inka TV, subscribe, ntorigereretie 100,000 subscribers, subscribe erio tonyore abanto abange zaidi. Naende ekero kwarorire omogano buna oyo iga share gochia ase abamino nabo barabwo banyare komanya eki kegendererete korwa ase ebinyoro goika emechie emenene.